откуда снимать? Оттуда? Вот отсюда. Туда. Вот здесь, с этой стороны. Камера с той стороны, если будет, будет видеть дома. То есть отсюда, чтобы сюда? Отсюда, Сбоку, получается? сзади и спереди. Все. Все. Взлетаем, взлетаем. Вот так, да, езжай. Оставь, оставь его, все уже. Что ты хочешь? Давай, давай. Вот, лошадь не боится. Вот смотри, вот. Вот это тоже хороший. Вот это называется общий. Чуть ближе можно? Нельзя, да? Вот так, да, Раваз. Вот так по дороге езжай. Нет, просто рысь, рысь. Он хочет их догнать. Он не сам его идет. Не, я не успел за ним. Давай, давай. Так. Мы можем это посмотреть? Ноутбук есть. Ну давайте сделайте так, чтобы мы посмотрели. Мы можем, да, посмотреть? Да. Давай. Бӕгъиатӕ Хъобанӕй рацӕугӕ сты, фӕлӕ ма фыд уыди ӕфсӕддон лӕг ӕмӕ ӕрвыстой алы бынӕттӕм мӕ райгуырдтӕн Сӕлбӕры. Фсымӕр дӕр мӕ не фӕзон. Мӕ уым фӕцардыстӕм 34 азы, уый фӕстӕ Грознамӕ раивтам. Мӕ Грознайы фӕцардыстӕм, уым фараст къласы фӕдӕн. Уый фӕстӕ Махачкаламӕ раивтам. Мӕ уым фӕцардыстӕм иу цалдӕр азы. Мӕ мӕм 18 азы куы сӕххӕст, уже скъолайы куы фӕдӕн, уӕд Уӕд афтӕ мӕхицӕн загътон ӕмӕ ацӕуон мӕ мӕ фыдыбӕстӕ ссарон. Уый тыххӕй мӕ бон нал уыди уже цӕрын уыдоны адӕмы хсӕн никӕй фауын, фӕлӕ сӕ дунеӕмбарынад, мӕ дунеӕмбарынады хуызӕн нӕ уыди. Мӕ мӕхи хорз не нкъардтон. Фӕлӕ ардӕм куы рбацыдтӕн фыццаг хатт, хъуыдымӕ кӕнӕн трамвайы фӕцӕйцыдтӕн, мӕ ирон ныхас куы фехъуыстон, уӕд мӕ зӕрдӕ бахъарм и фырцинӕй. Ирыстонмӕ куы рцыдтӕн, то дын баргӕ дӕр нӕ кодтон иронау. Ӕмӕ-иу уазджытӕ-иу куы рбацыдысты, уӕд сын куы фӕцӕйцыдысты, уӕд сын иу дзырдтон, уӕ бон хорз, мӕ худӕгӕй мардысты. Ӕмӕ ӕз ӕртӕккӕ бирӕтӕ уый тыххӕй ӕфсӕрмы кӕнынц, ӕмӕ сын нӕ уайы, ӕмӕ ӕфсӕрмыгӕй уырыссагау райдайын дзурын. Ӕз афтӕ мӕхи ныхъхъӕбӕр кодтон ӕмӕ цы фӕндыр рӕдийгӕ кодтон, уӕддӕр иронау тыхамӕлттӕй мӕхи дзурын кодтон. Одӕй фӕстӕмӕ афтӕ ахӕм хӕс мӕхиуыл сӕвӕрдтон, алы бон хъуамӕ иу дыууӕ сыфы иронау бакӕсон ирон чингуытӕй. Хӕрдӕм куы рбацыдтӕн, уымӕй фӕстӕмӕ тӕккӕ бирӕ уынын ӕмӕ иронау дзургӕ нӕ, фӕлӕ ӕгъдауӕн дӕр ницыуал ӕмбарынц. Уыдон та мӕ карӕнтӕ, мӕ карӕнтӕ, хистӕртӕм чи хауы, дӕнцӕг кӕстӕртӕ кӕмӕ исой, уыдон сӕхӕдӕг нал ӕмбарынц. Сӕхи нӕ тухӕн кӕнынц уыцы митӕй. Мӕ уӕд мах цӕмӕй сты ирон? Иронау куы нӕ дзурай, дӕ дӕ фӕдыл тыгъдау куы не ххӕст кӕнай, дӕ уырнынад дӕхӕдӕг куы нӕ хӕст кӕнай, фӕлӕ иннӕ динтыл дӕхи куы ныццӕвай, уӕд ма ирон цӕмӕй дӕ? Цард фӕндаджы тыхтӕй баргӕ, бонтӕ тохӕй кодтой дзаг. Цал мӕлӕтӕй нал ӕвзӕрстой, кувӕндон ысси сӕкӕр. Бӕгъиаты Зауырбег у ӕрдзӕй бирӕвӕрсыг курдиат чи рахаста, ахӕм адӕймаг. Нывгӕнӕг, режиссер, фыссӕг, зарӕггӕнӕг, каратист, иу ныхасӕй ӕнӕнцой уды хицау. Йӕ алы сфӕлдыстадон куысты дӕр кинонывты уа, зарджытӕ ӕви нывгӕнынады Зауырбег кӕддӕриддӕр тырны нӕ адӕмы миддуне ӕмӕ сӕ хуыздӕр миниуджытӕ равдисынмӕ. Аивады ӕвзагӕй дзура абоны ӕмӕ фидӕны фӕлтӕртӕн дӕнцӕгӕн чи бӕззы, уыдоны фӕзминаг хъуыддӕгтыл. Курдиатджын адӕм уыдысты Зауыры ныййарджытӕ дӕр. Йӕ фыд Владимир гуырвидауц ӕфсӕддон лӕг, уый-иу кафынмӕ ӕмӕ зарынмӕ фӕсте никуы фӕлӕууыд. Мӕ мад та фӕндырдзӕгъдӕг уыди. Фӕндырдзӕгъдӕг ӕмӕ чындзӕхсӕвтӕм, куывдтӕм ӕй хуыдтой, ӕмӕ-иу сбадти хӕдзары мидӕг, ӕмӕ-иу Йӕ бон уыди бонырдӕг цӕгъдын. Мӕ зарын ӕмӕ кафын ноджыдӕр Хъуыбадыйы цагъд-иу куы федта, уӕд бауромӕн нал уыди. Ӕмӕ гыццыл фӕстӕдӕр ӕй базыдтон, мӕ фыды фыд уыди, мӕнӕ хъӕбатыр зарджытӕ чи фыста, уыдонӕй иу. Хуынди Бӕгъиаты Гурджен, мӕ уыцы заманӕй зыдтой. Ӕмӕ бирӕ цыдӕр, куыд ӕй зоныс, уыцы хъӕбатыр зарджытӕ иу адӕймаг нӕ кодта, фӕлӕ къорд адӕм. Мӕ уыцы къордмӕ хауди мӕ фыдыфыд. Мӕ, мӕ фыдыфыдӕн уыди аст лӕппуйы мӕ иу чызг. Мӕ уыцы азтӕ иу дӕр зарыдысты. Гурджены аст лӕппуйы, дам, гуырдымӕ-иу куы рацыдысты мӕ куы ныззарыдысты, уӕд Хъуыбад, дам, хъусгӕ нӕ лӕууыди. Мӕнмӕ дӕр мӕ хистӕртӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыцы уарзондзинад аивадмӕ бахъардта. Мӕ ӕз дӕр гыццылӕй музыкалон скъоламӕ дӕр ацыдтӕн, нывтӕ кӕнын дӕр байдыдтон. Фӕлӕ ӕппӕты фылдӕр мӕ зӕрдӕмӕ цыди актеры куыст. Мӕ Ирыстонмӕ куы рбацыдтӕн, уӕд ирон театрмӕ фыццаджыдӕр бацыдтӕн кусынмӕ. Уый тыххӕй ма дзы фехъуыстон кӕддӕр. Авд азы иу хатт ирон студийы ӕмбырд кӕнынц ӕмӕ Мӕскуымӕ ӕрвитынц ахуырмӕ. Ӕз дӕр уымӕ бӕлгӕйӕ бацыдтӕн монтировщикӕй кусын. Ӕмӕ цалдӕр азы ӕнхъӕлмӕ кастӕн, цӕмӕй мӕ ахуырмӕ арвитой ирон театрӕй. Ирон театры кусгӕйӕ, Зауырбег стыр цымыдисимӕ йӕ хъус дардта нӕ аивады дӕснытӕм. Уӕлдай дисийӕ сӕ курдиатӕй ӕфтыдтой зындгонд режиссер Хуыгаты Геор, нӕ адӕмы уарзондӕр артисттӕ Гочысаты Исахъ, Сланты Къоста, Уататы Бибо ӕмӕ Ирон театры историйы рӕсугъд фӕд чи ныууагъта, уыцы иннӕ артисттӕ. Бӕгъиаты лӕппу театралон аивад афтӕ бауарзта, йӕ зӕрдӕмӕ йӕ афтӕ ввахс айста, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, йӕ уд дӕр нӕ бавгъау кодтаид театрӕн. Фӕлӕ йӕ бӕллиц нӕ сӕххӕст. Нӕ йын рауад цӕмӕдӕр гӕсгӕ Мӕскуымӕ ацӕуын ахуырмӕ. Афтӕмӕй йӕ фӕндаг сарӕзта Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университетмӕ. Каст дзы фӕцис физикон культурӕйы ӕмӕ спорты факультет. Акодтой йӕ ӕфсадмӕ. Уӕдмӕ та йын театралон институтмӕ йӕ кармӕ гӕсгӕ байрӕджы ис. Ӕз бӕллыдтӕн мӕ цард-цӕрӕнбонты актерскӕйы куыстмӕ. Фӕлӕ мӕ афон ацыди, нӕ, мӕ ӕрмӕст цӕмӕй уымӕ хӕстӕгдӕр уон, уый тыххӕй режиссер йеддӕмӕ ницы ссардтон мӕхицӕн. Мӕ уымӕ бӕллыдтӕн, фӕлӕ йӕ ахӕм афон уыди 90-ы азы ӕмӕ кӕимӕ дзы уыди, уыцы ахуыры. Ӕмӕ уӕд фирмӕ сарӕзтон, кино исын фирмӕ. Мӕ райдыдтон мӕхи цӕттӕ кӕнын. Цӕмӕй исты куысты бацӕуон, уый тыххӕй хъуамӕ цыдӕр зонон, нӕ? Ӕмӕ райдыдтон чингуытӕ кӕсын, лекцитӕ, адӕммӕ-иу цыдтӕн, Мӕскуымӕ ацыдтӕн ӕмӕ базонгӕ дӕн цыдӕр адӕмимӕ. Мӕ уыдон мӕ ахуыр кодтой, кӕм оператор ӕххуысгӕнӕгӕй бацыдтӕн, кӕм массовкӕй. Мӕ афтӕ сабыргай-сабыргай райдтон цыдӕртӕ ӕмбарын. Ӕмӕ театры нӕ фӕкуыстон, театры дӕр уже ӕмбӕрстон, цы хъуамӕ, куыд у, ӕртӕ хатты дӕр. Мӕ бон уыди бацӕуын ахуырмӕ, фӕлӕ цард нӕ бацамыдта, ӕвӕрдтӕ нӕ радта. Какие проблемы? Это еще кто такой? Да вроде брат двоюродный. Слушай, друг, а что нам ссориться? Ты, я вижу, человек занятой, у тебя свои дела, а у нас свои. Так что иди, не мешай нам беседовать. Он не хочет с вами беседовать. Ну, ты не прав. Спокойно. Спокойно. Молодец. Очень красиво. Но бог даст, еще свидимся. Правда, брат? Иди, я сказал. До встречи. Мама, иу афон базимӕ, дам, дам, йӕ ӕфсӕрмы кӕд фӕдам, кино исынмӕ хъавын. Мӕ, дам, кӕд гӕнӕн ис, уӕд, дам, ын иу роль нӕ хъаздзынӕ. Цӕуыл нӕ хъаздзынӕ, та бафси. Уыцы кино хуындис «Чужая игра». Уыцы хъазтис Наталья Варлей, зындгонд актертӕ, стӕй нӕхи актертӕ. Хотя мне казалось, что протокольно там Ай-яй-яй-яй-яй. Эти запросы поступают. Ну до чего же распустились наши животноводы? А? Видите ли? Вижу. Все вижу. Ӕмӕ уӕд фыццаг хатт куыд сценарист, куыд режиссеримӕ фембӕлдтӕн, мӕ куыд актер мӕхӕдӕг режиссеримӕ куы фӕкусын, уӕд фылдӕр мӕхимӕ фӕхъусын, ӕрдзӕй афтӕ рахастон. Фӕлӕ ам куы куыстон йемӕ, уӕд ӕм кастӕн мӕ ахӕм диссаджы фиппаинӕгтӕ-иу кодта, ӕмӕ йӕ адӕймагӕн йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты. Мӕ уд лӕмбынӕгдӕр бакастӕн, ай диссаджы лӕппу куы у. Ты все-таки пришел. Глупо. Тебе же объяснили. Это не твоя игра. Сцена первая, кадр первый, дубль третий. Начали! Ӕз ахӕм кино нӕ уарзын, мӕнӕ бирӕгъ сӕ кӕдӕм бахауы мӕ машинӕтӕ судзынц, хӕдтӕхӕгтӕ хауынц. Мӕн фылдӕр йӕхимӕ ӕлхъивы адӕймаджы миддуне. Йӕ ӕнкъарӕнтӕ, йӕ уарзондзинад, йӕ гуырысхотӕ, йӕ иунӕгдзинад мӕ эмоцитӕ кӕй хонынц, уыдоныл ӕнцой кӕнӕм алы куыстытӕ цыфӕнды куы кӕнон, уӕддӕр. Нывкӕн райдыдтон сабийӕ куы уыдтӕн, уӕд ӕнӕгӕххӕттӕй иу бон дӕр нӕ аивгъуыдта. Афтӕмӕй ныв кодтон. Мӕ сӕрмӕ цы бацыди, уый ныв кодтон. Уый фӕстӕ студимӕ бацыдтӕн. Мӕ уыцы студийы фӕцахуыр кодтон, дзӕбӕх дзӕвгар ӕмӕ телеуынады Грознайы куы цардтӕн, телеуынадмӕ дӕр бахаудтӕн. Мӕйы фӕстӕмӕ графикӕй ныв кодтон, кърандасӕй. Ныв кодтон, ныв кодтон. Ӕмӕ иу дыууӕ азы размӕ загътон мӕхицӕн, ма рахизон ахорӕнтӕм. Мӕ рахызтӕн. Мӕ куыд мын уайы ахуыр кӕнын нырма ӕмӕ бирӕ нывгӕнджытӕ Ирыстоны мидӕг мын баххуыс кодтой. Ӕз зӕгъӕм, Саулаты Олег, Салакты Виктор, уыдон мын дзӕвгар-дзӕвгар баххуыс кодтой, бацамыдтой, куыд ӕмбӕлы, куыд. Мӕ афтӕ цы не мбарын, уӕд мӕнӕ ахӕм дӕсны адӕммӕ бацӕуын мӕ мын бацамонынц. Ныв скӕныны цавӕр ахорӕнтӕй конд у, куыд конд у, уымӕй ахсджиагдӕр у, цы мидхъуыды дзы бавӕры, чи йӕ кӕны, уый, цӕуыл йӕ зӕрдӕ риссы ӕмӕ цы равдисынмӕ хъавы йӕ нывты, уый се ппӕтӕй ахсджиагдӕр у. Ӕмӕ Зауыр алы куыст дӕр арф хъуыды вӕры. Бацамонын ӕнцон нӕу. Ӕз 10 азы нӕ университеты аивӕдты факультеты фӕкуыстон ахуыргӕнӕгӕй. Мӕ куы зӕгъын, афӕдзмӕ нӕ, фӕлӕ 5 азмӕ дӕр-иу нӕ бамбӕрстой, цы сӕ домы ахуыргӕнӕг, уый. Зауыртӕй уый уайтагъддӕр бамбӕрстой ӕмӕ та-иу дисы бацыдтӕн. Тынг ӕхсызгон мын уыдис, кӕй базонгӕ стӕм, ме ххуысӕй кӕй бахъуыдис, ӕмӕ йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй баххуыс ын кодтон цӕмӕйдӕрты. Мӕ ма йын фӕстӕдӕр куы федтон йӕ нывтӕ, уӕд тынг та дисы бацыдтӕн, куыд хорз мӕ бамбӕрста ӕмӕ куыд хорз сӕ уыцы къӕпхӕнтыл дарддӕр ӕмӕ йын куыд уайынц, уыдӕттӕ. Фылдӕр кусын уыцы темӕыл мӕ алы змӕлд дӕр, мӕ алы ӕхсӕнадон ныхас мидӕг, зӕгъӕм, мӕ хъуыддӕгты мидӕг мӕ адӕмы кой кӕнын. Мӕ адӕмы, цӕмӕй сӕ миддуне, сӕ химбарын гыццыл уӕлдӕр сисын, цӕмӕй сӕ сӕрмӕ ма хӕссой абоны уавӕртӕ ӕмӕ иннӕтӕ ма кӕсой, фӕлӕ махӕй дӕнцӕг куыд исой. Мӕнӕ кӕддӕр куыд уыди, иу хатт ахӕм хабар фехъуыстон, уырыс ӕрбацыдысты цыдӕр лӕг ӕмӕ ус. Ӕмӕ Ирыхъӕуы куы федтой, ирон адӕм куыд цӕрынц, уӕд, дам, мӕнӕ, дам, сымахимӕ куы ацӕриккам. Мӕ мах ӕгъдау сӕхимӕ райстой ӕмӕ сирӕттӕ сты ӕмӕ мӕн фӕнды, цӕмӕй мӕнӕ кӕддӕр хуыцауаккаг адӕм куыд стӕм, ныртӕккӕ дӕр афтӕ куыд стӕм, кӕннод нӕ аирвӕздзыстӕм. Кӕннод нӕ аирвӕздзыстӕм. Мӕ мӕ нывтӕ дӕр фыццаг мӕнӕ адон сты Бӕтӕйы фырттӕ. Бӕтӕйы фырттӕ чи уый зоны, уый сӕ мбары. Ӕмӕ Хазби, Алыккаты, кӕннод нӕ рагфыдӕлтӕ. Мӕ зӕрдӕ ахӕм темӕтӕ агуры, мӕ ацы темӕтӕ цӕрын. Уый тыххӕй мӕ лӕг дӕн, нӕлгоймаг, ног асджын адӕймаг. Мӕ райсом Ирыстоны фидӕн мӕнӕ и ӕртӕккӕ, мӕнӕ кӕнинаг. Ӕз ӕртӕккӕ куы нӕ аздӕхон, мӕ, мӕ карӕнтӕ мӕнӕ Ирыстоны мидӕг цы и, уыдон куы нӕ аздӕхой, нӕ цард иннӕздӕм, ироныздӕм, ӕгъдаумӕ, уӕд нӕм хорз фидӕн нӕ кӕсы, уый тыххӕй ма дӕ сывӕллонӕй скъоламӕ чи рбацӕуы, дыууӕ йеддӕмӕ иронау не мбарынц ӕмӕ нӕ дзурынц. Мӕ уый цавӕр? Уый у сӕфт. Мӕнӕ чиныг дӕр ӕрӕджы рацыди, мӕ чиныг «А стены молятся стоя». Уым дӕр ахӕм мидис ӕвӕрд у, ӕмӕ иуылдӕр хистӕртӕй кӕнинаг у. Хистӕр куы нӕ вӕййы, уӕд кӕстӕр дӕр нӕ вӕййы. Нӕ фидӕн куыд уыдзӕн, ӕртӕккӕ хъуамӕ мах ахӕссӕм. Мӕ карӕнтӕ, мӕ фӕлтӕр. Мӕ нӕ бон цы уый кӕндзынӕн? Ӕмӕ кӕнын. Цӕмӕй абон мах ирон адӕм уӕм, йӕ ацы дунейыл, уый тыххӕй нывтӕ дӕр, мӕ зарджытӕ дӕр, мӕ кинотӕ дӕр. Хохы заргӕйӕ фӕцӕуы барӕг лӕг ирон. Бӕх йӕ быны тӕвдӕй тоны хъазгӕйӕ уидон. Йе хсаргарды фсист ӕрттивы йӕ хъама зӕрин. Йӕ нымӕт цӕргӕсы базыл уазал уады цин. Йе хсаргарды фсист ӕрттивы йӕ хъама зӕрин. Йӕ нымӕт цӕргӕсы базыл уазал уады цин. Зарджытӕ куы фыссын, уӕд хъуамӕ ӕз дыууӕ взагыл уа. Уый тыххӕй ма хъыгагӕн афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ бирӕтӕ ирон адӕмӕй тӕккӕ не мбарынц. Мӕ фыссын, цӕмӕй бамбарой, ирон ӕвзаг иннӕтӕй ӕвзӕрдӕр нӕу. Тынг хорз тасы зарӕгӕн дӕр абоны бонмӕ, нӕ абоны фӕлтӕрыл хъуыды кӕнӕн, цӕмӕй хъуамӕ уарзгӕ дӕр, быхсгӕ дӕр, кусгӕ дӕр нӕхи уидӕгтӕй кӕной, нӕ ирон уидӕгтӕй пайда кӕной. Мӕ уый тыххӕй мӕнӕ мӕ фӕстаг зарӕг дӕр мӕнӕ ныффыстон, хъуамӕ гыццыл лӕппу кӕнон, гыццыл чызг йӕхи номӕй зара йӕ мады тыххӕй, йӕ мады тыххӕй. Ӕмӕ вот ахӕм зарӕг рауади. Аранжировка Савлаты Оледжы. Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг курдиатджын адӕймаг. Мӕ аранжировщик куыд афтӕ. Боны рухс ахуыссы талынг ӕрбацӕуы мӕй, арвмӕ схызт. Мӕ гуыцъыл гида йӕ хъазынӕй бафӕллад ӕмӕ фӕлыгъд. Гыцци раджы хӕдзармӕ мӕм бадзырдта ӕмӕ цӕуын. Рудзынджы дардӕй фӕлмӕн цӕстӕнгас уынын. Гыцци раджы хӕдзармӕ мӕм бадзырдта ӕмӕ цӕуын. Ӕз куыд базыдтон гыццылермӕ, афтӕ уӕдермӕ зонын куыд курдиатджын лӕппу, ирон ӕгъдауджын лӕппу, тынг ӕгъдауджын лӕппу, ӕцӕг ирон лӕппу. Сахаттӕй куы федтон, уӕд мӕм ӕрбазис, театры куыстон. Ӕмӕ архайдтон каратейы дӕр заниматься кодтон, ӕрбазис. Мӕ мын афтӕ гӕнӕн дам ис, уӕд Дагестанӕй ссыдысты йӕ бинонтимӕ. Мӕ дам гӕнӕн ис, мӕ дам секцимӕ цӕуын. Мӕн бакастӕн дӕргъвӕтин, даргъ лӕппу. Мӕ цӕуыннӕ ис, фӕлӕ зӕгъын, бафӕлварон. Мӕ дам бафӕлвар. Мӕ дыккаг бон аздыстӕм, ма згъордтам 20 километры. Мӕнӕн ӕнцон уыдис, фӕлӕ мӕгуыр афтӕ афтӕ кодта, мӕ зӕрдӕ нал ӕрбацӕудзӕн. Дыккаг бон ӕрбацыдис ӕмӕ уыцы бонӕй фӕстӕмӕ абоны онг мах стӕм тынг ӕввахс. Фтӕсазы ӕрбацыдтӕн спортмӕ ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Уый тыххӕй ӕмӕ мын тынг баххуыс кодта мӕ уды конд, мӕ миддуне аивын хуыздӕрыздӕм. Тынг ныфсджынӕй зӕгъын, ӕнӕниз буары мидӕг уыдзӕн тынг ӕнӕниз мӕ амондджын уд. Ӕмӕ цӕмӕй уый уа, уый тыххӕй бирӕ кусын хъӕуы, бирӕ архайын хъӕуы зондджынӕй, арӕхстгай. Иу бон ӕрбацыдтӕ, дыккаг нӕ, афтӕ гӕнӕн нӕй. Ӕмӕ адӕймаг тренировкӕйы мидӕг йӕхиуыл куы фӕлахиз вӕййы, йӕ лӕмӕгъдзинадыл, йӕ зивӕгдзинадыл, йӕ ӕгуыдзӕгдзинадыл куы фӕуӕлахиз вӕййы, уӕд иннӕздӕм аивы йӕхи ӕндӕр адӕймаг свӕййы. Уый тыххӕй мӕ фӕнды, цӕмӕй ирон фӕсивӕд иууылдӕр фидар уой ӕмӕ спортмӕ сӕ цӕст дзӕбӕх дарой, уый тыххӕй мӕ рынчын буар куы уа, уӕд дзы ӕнӕниз уд дӕр никуы уыдзӕн. Мах та хъӕуы ӕнӕниз уд, сыгъдӕг уд. Ӕр иу ныхасӕй та ӕгъдауджын адӕймаг хъуамӕ. Ӕмӕ ӕгъдауджын куы уа, уӕд иууылдӕр Хуыцауы лӕвӕрд цы хорзӕй, уыдонӕй хайджын уыдзыстӕм. Фыдбылызтӕ та нал ӕвӕрсты цӕудзысты махӕй дард. Дыууиссӕдз азы рацыди, куы базонгӕ стӕм модермы, ӕмӕ йӕ зыдтон спорты мидӕг. Мӕнӕ фанат кӕй хонынц, ахӕм. Уымӕн ӕмӕ никуы фехъуыстон, ныууагъта йӕ тренировкӕтӕ ӕмӕ ӕндӕр цыдӕр хабӕрттыл ӕрлӕууыди. Мӕнӕй раджы базыдтон, спортӕй фӕстӕмӕ ма дзы дуне курдиӕттӕй. Уыцы лӕппу тыхсы йӕ адӕмыл, йӕ фӕсивӕдыл, йӕ цард-цӕрӕнбонты арвыста уый тыххӕй, цӕмӕй йӕ ирон ӕгъдау, йӕ ирон уидаг ма ферох кӕна ӕмӕ уыцы ӕгъдау йӕ кӕстӕртӕм ахӕццӕ кӕна. Ӕмӕ каратэ ӕрмӕстдӕр уыцы хабӕрттӕй, уыцы хӕстӕй йӕхицӕн цы хӕстӕ сӕвӕрдта, иу, фӕлӕ сты бирӕ. Ӕмӕ уыцы бирӕ хӕстӕй йӕ курдиат алырдыгӕй дӕр равдыста, ӕмӕ уыдон дӕр сты уый тыххӕй цы хъуыдытӕ йын и, цы мӕт кӕны мӕнӕ ирон адӕмы, ирон ӕгъдау, уыдон иууылдӕр ӕвдисы нывтӕй, ӕмдзӕвгӕтӕй, кинойӕ, алцӕмӕй дӕр. Ахӕм лӕппутӕ сты Ирыстонӕн, мӕнӕ йӕ бындурзӕгъгӕ кӕмӕн зӕгъынц, ахӕмтӕ. Дима, пошел! Пошел! Давай, давай, вот! Вазга, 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 Давай, давай, давай! Ой, далек! Ой, далек! Вперед! Ай та у мӕ ногдӕр куыстытӕй иу, туджджын киноныв систам. Ӕртӕккӕйы кино. Уый у ахӕм фадат, цӕмӕй алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр мӕ бон уа бадзурын, цы зӕгъӕм мӕ хъавын мӕ адӕмӕн, цӕмӕй мӕ адӕм гыццыл фӕхуыздӕр кӕной сӕ цард. Мӕнӕ ӕз ӕй куыд ӕмбарын, уый мӕ уый тыххӕй киномӕ фылдӕр мӕ зӕрдӕ бӕлы. Адӕмы ӕвзӕрдӕр скӕнын нӕ бон у кинойы ӕмӕ хуыздӕр дӕр. Мӕнӕ уыцы кинотӕ ӕртӕккӕ кӕцытӕм кӕсӕм, уӕртӕ Уӕрӕсейы фӕсайрайнаг кинотӕм, уыдон иууылдӕр цы взӕр хӕссынц, уыдон фӕзмынӕм, мӕнӕ цард къуындӕгӕй-къуындӕгдӕр кӕны. Мӕ ӕз афтӕ загътон, хъуамӕ нӕхи кинотӕ исӕм, нӕхи дуне барынад тауӕм, мӕнӕ нӕ ирон цӕстӕнгас куыд у, мӕнӕ ацы цаумӕ кӕннод иннӕ сау циу, урс циу, ӕмӕ нӕ фӕсивӕд куыд ӕмбарой, уый нӕ хъуыды иуди мӕ куыд нын рауади, нӕ зон. Солтанбег, дӕ фыдымарӕг. Фӕсхохмӕ ацыд. Райсом фӕстӕмӕ здӕхдзӕн. Урс къӕдзӕхты разӕй мӕ фембӕлдзынӕ ӕмӕ нӕ маст райсдзынӕ. Куы истам уыцы кино, афтӕ материал дӕр, афтӕ дзӕбӕх зыдта, стӕй цы иста, уый дӕр афтӕ дзӕбӕх зыдта. Суанг дзаумайы онг цы цавӕр хъама, къухӕй, стӕй Может, Заур, айзон цӕттӕ режиссер дӕужӕн цӕуылнӕ кусыс? Мадам бӕргӕ кусин, фӕхӕцӕг куы айтод. Емӕ нӕ зон, кӕд мӕм байхъусиккой, хъусгӕ дӕр мӕ цӕуылнӕ бакӕной. Уӕрӕсейы сгуыхт артисттӕн ма цы зӕгъын, ууыл хъуыды кӕнын ӕмӕ йын дзуапп дӕттын ацы лӕппумӕ фӕкӕсын хъӕуы, фӕкӕсын ӕм хъӕуы, мӕ раттын хъӕуы хцайы фӕрӕзтӕ дӕр. Бауырнӕт уӕ, ахӕм кино систдзӕнис, ахӕм кино нӕ, мӕ уыцы киноныв суанг Ирыстоны, суанг Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ ма ӕнӕхъӕн зӕххы къори дӕр ныннӕрдзӕнис. Мӕм афтӕ кӕсы, ахӕм курдиатджын лӕппу. Уыныс, мӕ фырт, нӕ лӕппуйӕ цавӕр лӕг рауад. Афтӕмӕй та кинематографмӕ бахаудтӕн уыцы хуызӕй ӕмӕ ӕз ӕй куы бамбӕрстон, цыдӕр ивын хъӕуы нӕ царды мидӕг, кӕннод мӕлӕт фӕндагыл иу къахын лӕудыстӕм. Уӕд ӕй бамбӕрстон, хъуамӕ нӕ цалмӕ нӕ сӕрызонд нӕ аивӕм, уӕд нӕ цард нӕ хуыздӕр уыдзӕн. Ӕмӕ куыд, куыдӕй? Мӕ уд бамбӕрстон, сӕ тӕккӕ хуыздӕр дӕр, сӕйрагдӕр ӕвналын у кино. Тӕккӕ кӕсгӕ дӕр ницыуал кӕны, чингуыты рӕстӕг аивгъуыдта ӕмӕ кинойы куыст байдыдтон афтӕ кӕнын. Цалынмӕ нӕхӕдӕг нӕхиуыл нӕ ахӕцӕм, никӕй бахъӕудзыстӕм. О, рыссы дӕр никӕй фауын, фӕлӕ хъуамӕ куыд зӕгъын, дӕхи кино уарзай, уӕд дӕ чи хъуамӕ бауарза? Ма хъуамӕ нӕхи режиссертӕ нын рӕзой, нӕхи актертӕ, нӕхи оператортӕ. Цыдӕр къорд ӕмбырд кӕнын, ма уӕддӕр бынтон хорз мын нӕма уай, нӕма уай. Фӕлӕ мӕ зӕрды афтӕ и, ӕмӕ дзӕбӕх киностуди нӕм куы уа мах Ирыстоны мидӕг, ӕмӕ ӕцӕг хорз кинотӕ куыд иса, ӕмрӕнхъ куыд слӕууа Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ дунейыл кинематографы ӕмрӕнхъ куыд слӕууа, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, нӕ бон бауыдзӕн нӕ фӕсивӕд ӕмӕ адӕмӕн бамбарын кӕнын, цы стӕм, куыд стӕм ӕмӕ цы уыдзыстӕм, ӕмӕ кӕдӕм хъуамӕ анцайӕм, уыцырдӕм ӕви ацырдӕм. Мӕ уый тыххӕй режиссер мӕхицӕй тыххӕй аразын, цӕмӕй мӕ адӕмы уӕз мӕ цард, тынг зын цард кӕнӕм ӕртӕккӕ гыццыл фенцондӕр уа. Уый тыххӕй мӕ Уӕрӕсейӕн кӕд ӕртӕккӕ йӕ буарӕн зын у, фӕлӕ сӕ удӕн тас нӕу, махӕн та нӕ удӕн тас у. Нӕ уд сӕфы, нӕ уд нӕ ирон уд. Ахӕм ӕмдзӕвгӕ мӕн и, цыдӕн ӕз цард ӕнӕудӕй, ӕнӕфыдӕлты номӕй сцыдӕн. Мӕнгард ӕнцой куы фсадон фосау хурӕй, фыдӕлты фарн куы арвитон мӕрдтӕм. Куыд слӕудзынӕн сӕ разы, сӕ тӕрхоны, куыд курдзынӕн мӕ удӕн рухс дзӕнӕт? Ирон уӕлдӕфыл ис куы скӕнон хъоды, нӕ фидӕнӕн куы рбахонон мӕлӕт. Фӕлтау ӕз ам цӕргӕй мӕнг дунейы мӕ туджы ртӕхтӕй бафидон мӕ хӕс, цӕмӕй Хуыцауы раз йӕ афоны уӕлейы фӕсмон арты ма кӕнон хъӕлӕс.